Norok joto ready de tongbai? Contestants, audience, finale o sogwinai top five, 10 jonani bisingo ang bumung sai thangsinai kaisa kaisa khlai. Any guesses? Puilani mung sasinai Ashmika Debbarma. Ashmika Debbarma, joto yapha khorlaino, bini points 567.2. Yango dangsao phaikha khe belai kaham nai, chwng bai baksa khlaiwi. Ashmika ni points, teisa haino hai norokni thani saphinai, 567.2. Tewaisa, ang tei khorsani mung sanai. Next hwnkhe Plungsmaiti Riang. Plungsmaiti Riang. Points, bini points sanai 551.6. Tewaisa haino hai next ni mung ang sanai. Dinesh Jamatia. Dinesh Jamatia ni points. Takhuk tei bukhuksong 549.2. Teisa repeat khlainai. Bini points 549.2. Number four and number fifth position o boroni actually oro tie wngkha. And so, nungwi naharnai chini bwskango Nafuti Jamatia. Nafuti Jamatia, boni points hwnkhe 520. 520. And tai khoroksa chini bwskango tongkho. Boni points hwnkhe 520. Boni point hwnkhe 520. Bumung hwnkhe, any guess? Obo kintu top five o sogwikha and obono last bumung ang sasinai, boni yagulo borokno no chwng top five hinwi chwng romsinai. Kebo guess da khlaiman? Nailikranai, bumung to norok saka, phiyaba bumung ani thani o je tongmani. Abo hwnkhe Ananta Jamatia. Boni points 520. Borok kwnwi Nafuti Jamatia tei Ananta Jamatia. Borok kwnwi 520 point manwi kwnwi tie wngkha borok. Draw. So, obo hwnkha khe tini ni chini top finalist. Borok finale o sogwikha. And takhuk tei bukhuksong chini baki je contestant rokno, norokno belai belai khe hambai, tamni hinba norok belai khe tough competition rwkha. Tai chini judges rok belai khe tough situation tike borok thangna nangkha. And ang kha khaio chini judges rok norokno muchungya twtwi phano tini yakarna nangkha. Phiya, kha ta thwidi, tamni hinba, kha ta thwidi, tamni hinba, norok belai khe rwchap kwrwng. Norok belai khe talented. Tei abo hai kheno norokni je jazba norok tubui phaikha. Je babe norok sakno swnamwi goron khai tisaka rwchapmung mwsamungni je jogoto ba je oko haparo. Belai khe norokno hambai ri kulpaiya. Kha bai khuk bai ang norokno belai khe hambai ma rwo. Tamni hinba norok hai contestant rok tongma baino tini chwng top finalist rokno bo chwng choose khlai ma. And takhuk tei bukhuksong, this is the top finalist. And phaidi chwng joto borok bai mangpili tisalaiano o bisingono. And tabuk chwng orono tini ni chini semi finale obono chwng mwthangwi rwlaisinai tabuk tei buksong. Norok belai khe audience kaham, tei abo hai kheno chwngno support khai tongma bagwi norokno hambai rwi kulpaiya, TTAADC no hapang no belai khe hambai maro, tamni hwnba omo hai kaisa platform norok chwngno rwkha. And Tipra Idol season 2 ni top finalist no chwng tini manwi mankha. Hambai jotono, hor kaham and good night. Joto.